Une fois que le peuplement est terminé, on va se pencher sur les autres requêtes du langage de définition de données, donc d'abréviation DDL, Data Definition Language. On a donc avec la commande insert into la première commande du DDL qui nous permet d'entrer des valeurs, de saisir des valeurs. On va avoir évidemment la possibilité dans ce Data Definition Language de modifier les valeurs et de supprimer des valeurs ou de supprimer des enregistrements. Alors pour ce faire, eh bien, c'est ce qui est expliqué à la page 5 du PDF. On a, pour la modification des valeurs, on a la commande update en SQL. Update suivi du nom de la table, suivi de set. Set, ça va être la commande SQL qui va nous indiquer quels sont les attributs qui vont être modifiés. Ici, par exemple, on veut modifier dans la table depth l'attribut lock, et on veut fixer la valeur de cet attribut à la chaîne de caractères Dallas, donc entre apostrophes. Mais, bien sûr, il faut fixer une condition, c'est-à-dire que si on ne met pas de condition, tous les tuples vont être modifiés et on n'aura plus qu'une seule valeur dans la colonne log qui sera Dallas. Et du coup, si jamais on ne veut que changer la valeur de log dans certaines lignes seulement de la table, il faut rajouter une condition avec le mot-clé where, comme d'habitude. Par exemple, on veut remplacer la valeur New York, qui était précédemment dans l'attribut log, par la valeur Dallas. Donc, il faut faire cette modification pour toutes les lignes où log est égal à New York. C'est comme ça qu'on va réussir à faire une modification. Donc là, je vous laisse essayer de votre côté pour voir si cette requête-là fonctionne. Et on va passer tout de suite à l'instruction qui nous permet d'effacer des tuples, des lignes complètes de des tables. Donc pour ceci, c'est l'instruction delete from, avec le nom de la table. Donc on enlève les tuples de la table ici, mission. Alors bien entendu, si on ne met pas de condition, on va tout enlever de la table mission. Et si on spécifie une condition avec le mot-clé where classique, on ne supprimera que les lignes qui sont sélectionnées par la condition qui sont dans le where. Ici, notre condition, c'est lock égale Paris. Donc toutes les lignes pour lesquelles l'attribut lock a la valeur Paris dans la table mission vont être supprimées par cette requête SQL delete from mission where lock est égal Paris. Donc là encore, je vous laisse tester pour vérifier que cette instruction et cette requête en particulier là fonctionne. Enfin, avant de passer au langage de manipulation de données qui constituera le point numéro 5 de notre TP, deux commandes qui sont aussi très utiles. Vous avez la commande dropTable avec le nom de la table suivi de point virgule qui permet d'effacer une table. Et puis vous avez la commande dropDatabase avec le nom de la base de données suivi de point virgule qui permet d'effacer la base de données. Sachant que dropTable et dropDatabase sont des options qui sont aussi accessibles avec le bouton droite quand on clique dans le workbench dans le menu qui est à gauche.